Kali ini Mas Bro mau memasang lampu LED untuk lampu sen pada motor Beat. Caranya cukup mudah sekali, yuk kita simak videonya. Pertama kita cabut dulu soket lampu sennya. Ini adalah soket lampunya. Untuk lampu yang dop kuning ini kita cabut. Kemudian kita masukkan lampu LED-nya. Untuk memasukkan kita cek terlebih dahulu sisi negatif dan sisi positifnya dengan cara menyalakan motornya. Kemudian nyalakan tombol sennya. Jika sudah nyala seperti ini, berarti sisi positif dan negatifnya sudah pas. Setelah itu langsung kita pasang kembali ke dalam reflektornya. Setelah itu untuk yang bagian satunya juga sama. Tinggal kita cabut aja soket dari mika reflektornya. Setelah tercabut seperti ini, langsung kita pasang seperti tadi. Sekarang kita coba terlebih dahulu apakah lampu menyala atau tidak. Dan ini sudah dinyalakan tapi belum menyala. Kita balik soket lampunya. Dan sekarang sudah menyala. Langsung saja kita masukkan ke dalam lubang reflektornya tadi. Dan ini adalah tampilan lampu sennya setelah kita ganti menggunakan lampu LED. Untuk warna, saya menggunakan warna biru. Sekian tutorial video dari saya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan komen. Dan jangan lupa di-subscribe. Karena subscribe itu gratis.